Cześć, witajcie tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Bez zbędnego pierdzielenia, gramy. Claudia, Constantinople, called Istanbul by the Turks, has welcomed me as one of its own. The assassins here, led by an affable fighter named Yusuf, take great pride in their city. A place as diverse and colorful as one could imagine. But it is a troubled city too. A rebellious faction of Byzantine Templars still fights to retain influence. And their recent attacks have delayed my search for the Marsyaf keys. But this will not last. As soon as I am able, I will begin looking for Nicolo Polo's former trading post, in search of clues that will bring me nearer to the Marsyaf keys. Sekwencja trzecia, zgubione i znalezione. No. Może być ciekawie. How did we do? We have won the day and recovered Aden. But we lost a few friends in this fight. So much death for so little gain. You have some experience recruiting new assassins, do you not? More than a little. The people here are quite sick of these Templar attacks. Can you turn on your charms and find us a few more recruits? See, but these den will not do for training them. Not this soon. A good point. Speak with one of my men in Galata after you are finished. He can help you begin their training. No, to idziemy do celu. Nie, dobra, no bez przesady, nie będę szedł. Nie mogę się powstrzymać, w każdym odcinku to musi być. Jak biegniesz? Wściekni rolnicy. Nie mogę się powstrzymać. Ja nie chcę ładunek. Jesteśmy poszukiwani. Nie, znają nas, o. Ale jeszcze nie jesteśmy poszukiwani. Patrzcie, jak to się robi. Aha! Jak chodzisz, cepie? Te, co? No, chodźcie tu. O, ty gnoju. O, ty pedale. No dobra. O. Are you a compassionate man, Effendi? Can you help me? That I stole fruit from a vendor, I will not deny. But
only because my hunger has trumped my honesty. Bring me the key to these chains, and I will repay you tenfold. Pełna synchronizacja. Zdobądź klucz okradając strażnika. Dobra. Wait right here. Wiecie, że jestem w tym dobry. Jeps. Ha, i teraz się przyda nasza petarda. No i co? Który ma klucz? Tak, teraz znajdź to. Czyżby tamci? Jak nie mogę do ustronnej śmierci chodzić. Kto ma ten zasrany klucz? Ale jak ja to mam znaleźć? Dobra, ludzie, jakiś nerwowy. No co, przecież idę. Ludzie, powiedzcie mi. Dobra. Srać pełną synchronizację. To już była bezczelność. Uhuhu. No. I jeps, pięknie. Assassin!
No i niestety musiałem powybijać ich wszystkich. Nie wiedziałem, który to. Proszę cię bardzo. You humble me, Effendi. I will return to the merchant I robbed and show him the same kindness. After you have cleared your conscience, amigo, consider joining our cause. To be an honest man, one needs honest work. I would be honored. Saul, No a więc uratowaliśmy. Zrobiliśmy misję. Zadanie wykonane. Z tej strony był ASW. Cześć.